Le hangar s'ouvrit dans un grincement métallique qui déchira la nuit andalouse. Comme un cri étouffé dans la gorge d'un amant trahi. Mon cœur cognait si fort que je crus qu'il allait exploser. Les mains de l'ami de mon père serraient sur mes épaules, me poussant en avant vers l'inconnu. « Ne crie pas, Alice » murmura-t-il d'une voix rauque, imprégné de l'accent sévillant qui masquait à peine sa peur. « Ou nous serons tous perdus. » Je trébuchai sur le sol irrégulier, l'odeur de terre humide et de peinture fraîche me submergeant comme une vague. Derrière moi, la porte se referma avec un claquement définitif, nous isolant du monde extérieur, ce monde de Malaga où les ruelles pavées serpentaient sous les balcons fleuris de jasmin. Où mon père, ce vieux loup de mer aux moustaches grisonnantes, m'avait confié à cet homme comme à un gardien d'un secret trop lourd pour ses épaules affaiblies par l'âge. Raoul, l'ami de la jeunesse paternelle, un colosse au regard fuyant, avait promis une surprise ce soir-là, après le dîner arrosé de manzanilla dans la casa familiale. Mais cela ressemblait à une embuscade, à un piège tendu dans l'ombre d'un hangar désaffecté au bord de l'estuaire du Guadalhorce. Qu'est-ce que cela signifie, Raoul? Sifflai-je, reculant contre un pilier rouillé, mes doigts agrippant le tissu de ma jupe d'été, trempé de sueur malgré la brise marine qui s'infiltrait par les fissures. Il ne répondit pas immédiatement. Au lieu de cela, il alluma une lanterne suspendue à un crochet, et la lumière jaune vacilla, révélant des toiles inachevées empilées contre les murs, des pinceaux figés dans des pots de térébenthine, un chevalet solitaire au centre comme un autel païen. L'air était chargé d'une électricité statique, comme avant l'orage qui balayait souvent ses côtes en été. Puis, du fond de l'ombre, une silhouette émergea, pas un spectre. Non. Mais une femme. Elle avait la grâce d'une danseuse de flamenco figée dans un instant d'hésitation. Ses cheveux blonds coupés courts encadrant un visage aux pommettes hautes, illuminé par la lueur dansante. Ses yeux, d'un bleu si profond qu'ils semblaient absorber la lumière, se posèrent sur moi avec une intensité qui me cloua sur place. « Juliette » murmura Raoul, sa voix se brisant comme une vague sur les rochers. « Voici Alice. Celle dont je t'ai parlé. » Juliette. Le nom résonna en moi comme un écho distant. Un murmure que j'avais entendu dans les conversations chuchotées de mon père. Tard le soir, quand il croyait que je dormais. L'artiste rebelle. Avait-il dit un jour? Les yeux brillants de nostalgie. Celle qui a fui Paris pour peindre les âmes andalouses. Mais ici, dans ce hangar improvisé en atelier clandestin, elle n'était plus un mythe, elle était chair et os. Une présence magnétique qui faisait ployer l'air autour d'elle. Elle s'avança, ses pieds nus effleurant le béton poussiéreux. Une chemise ample ouverte sur un collier de perles irrégulières qui dansait sur sa clavicule. « Bienvenue dans mon sanctuaire, Alice » dit-elle d'une voix veloutée, teintée d'un accent français pur, comme un vin de Bordeaux versé sur la terre ocre de l'Espagne. Raoul m'a dit que tu cherchais quelque chose. Quelque chose de vrai. Je déglutis, mon pouce emballant sous l'effet de ce regard qui me déshabillait sans me toucher. Raoul. Cet homme qui avait été comme un oncle pour moi depuis l'enfance, des parties de pêche au lever du soleil, des rires autour de paella fumante, recula vers la porte. Son rôle de passeur accompli. Je vous laisse, mesdemoiselles, souffla-t-il. Un sourire fugace aux lèvres, comme s'il avait orchestré une renaissance plutôt qu'un enlèvement. La porte claqua à nouveau, et nous fûmes seuls. Seuls avec le silence du hangar, rompu seulement par le lointain clapotis des vagues et le bourdonnement d'une mouche piégée dans la toile d'araignée. Juliette s'approcha,
Ses doigts effleurant mon bras, un contact si léger qu'il aurait pu être un rêve, mais qui envoya une décharge électrique le long de ma colonne vertébrale. Ton père m'a écrit. Tu sais, confia-t-elle. Ses lèvres s'entr'ouvrant sur un sourire teinté de tristesse. Il sait que tu étouffes dans cette vie qu'il t'a tracée, les études de droit à Séville. Les fiançailles avec ce fils de banquier fade comme du pain rassis. Il voulait que tu rencontres la liberté. Moi. Ces mots étaient un poison doux, s'infiltrant dans les fissures de mon existence bien rangée. À 25 ans. J'étais Alice la parfaite, fille unique d'un veuf excentrique, promise à un avenir prévisible sous le soleil impitoyable de l'Andalousie. Mais ce soir-là, dans ce hangar qui puait la créativité brute, je sentis pour la première fois le goût de l'interdit sur ma langue. Nous parlâmes tard dans la nuit, assises sur un tapis usé jonché de croquis froissés. Juliette me raconta son exil, Paris, la ville des Lumières qu'il avait brûlée vive après un scandale, une exposition trop audacieuse. Des nus féminins qui avaient choqué les bien-pensants de Montmartre. J'ai fui vers le sud, vers cette Espagne qui pleure et rit en même temps, dit-elle, traçant du doigt les contours d'une esquisse représentant deux amantes enlacées sous un olivier torsadé. Ces histoires étaient des toiles vivantes, les nuits folles à Grenade, où les guitares gitanes pleuraient des romances maudites, les aubes solitaires à Ronda, où le vent du pont suspendu emportait ses doutes comme des feuilles mortes. Et moi, je me surpris à lui confier mes propres fantômes, la mère disparue trop tôt, emporté par une fièvre tropicale lors d'un voyage au Maroc, le père qui, derrière sa façade de marin bourru, cachait un cœur brisé par des amours non dites. À l'aube, quand les premiers rayons filtrèrent à travers les planches disjointes, Juliette posa sa main sur la mienne. Reste, Alice. Juste un peu. Laisse-moi te montrer comment peindre l'âme. Son toucher était une invitation. Un appel à la révolte contre les chaînes invisibles de la société malaguena. Où les femmes comme nous libres, désirantes étaient des ombres dans les alcôves des églises baroques. Je restai. Et ainsi commença notre danse. Un tango secret dans le hangar, où chaque coup de pinceau était une caresse. Chaque regard une promesse volée au destin. Les jours suivants se fondirent en un kaléidoscope de couleurs et de murmures. Raoul devint notre complice muet. Glissant des provisions dans l'ombre du hangar, des oranges sanguines de la Huerta, du pain croustillant aux olives, des bouteilles de Fino qui nous enivraient plus que l'alcool. Mon père, feignant l'ignorance, m'envoyait des messages laconiques. Prends ton temps, ma fille. La mère attend toujours. Mais je savais qu'il savait, cet homme qui avait navigué sur des océans tempétueux reconnaissait les courants sous-jacents de l'âme. Juliette m'initia à son monde avec une patience infinie. Presque maternelle, mais chargée d'une électricité qui faisait frissonner l'air. Regarde, Alice, murmurait-elle, guidant ma main maladroite sur la toile. Le bleu n'est pas juste une couleur. C'est la mélancolie de la Méditerranée après la tempête. Le regret d'un baiser non donné. Ses leçons étaient des confessions, elle avait aimé une femme à Paris. Une sculptrice aux mains calleuses. Mais la trahison un amant jaloux. Un article diffamatoire dans le Figaro l'avait chassé vers l'exil. L'amour entre nous, les femmes, est comme le flamenco, passionné, douloureux, éternel, disait-elle, ses yeux s'assombrissant comme le ciel avant l'orage. Un soir, alors que la lune pleine baignait le hangar d'une lueur argentée, elle m'embrassa. Ce fut inattendu, comme un coup de tonnerre en plein été andalou. Ses lèvres, douces et salées du sel marin, effleurèrent les miennes avec une hésitation qui me brisa le cœur. Je répondis.
mes doigts s'enfouissant dans ses cheveux blonds. Et le monde s'effaça, plus de hangars poussiéreux. Plus de Malaga endormis sous ses lanternes de papier, seulement nous. Deux âmes errantes fusionnant dans un baiser qui goûtait à la liberté interdite. Tu es ma muse, Alice. Souffla T.L. contre ma peau. Ses mains traçant des arabesques sur mon dos nu. Laisse-moi te peindre. Pas sur la toile, mais dans mon cœur. Notre idylle s'épanouit comme une vigne sauvage sur les murs en ruine du hangar. Les matins étaient pour la peinture, elle, nue sous la lumière crue, posant avec une nonchalance qui me faisait rougir, moi, apprenant à capturer la courbe de sa hanche, la fossette de son sourire espiègle. Les après-midi pour les promenades clandestines, nous nous faufilions vers la plage de Pedregalejo, où les vagues léchaient les galets noirs, et nous nous allongions dans le sable, nos corps entrelacés sous un parasol de fortune. Ici, en Espagne, l'amour est une sieste volée au soleil, riait elle, sa tête sur mon épaule, tandis que le bruit des pêcheurs rentrant leur barque nous berçait comme une berceuse. Mais l'ombre planait, insidieuse, comme le sirocco qui annonçait les orages. Juliette avait ses secrets, des lettres cachetées qu'elle brûlait dans un brasero improvisé, des appels nocturnes qu'elle prenait en s'éloignant, sa voix baissant en un murmure pressant. C'est rien, ma chérie, minimisait-elle quand je questionnais, ses doigts caressant ma joue pour détourner mon regard. Juste des fantômes de Paris. Je voulais croire. Oh comme je voulais croire. À 25 ans. J'étais encore cette fille naïve qui confondait l'amour avec l'absolu. Ignorant que les passions les plus vives portent en elles les graines de la destruction. Un soir de fin août, la tempête éclata. Le hangar tremblait sous les rafales, la pluie martelant le toit de tôle comme des tambours gitans en furie. Nous étions enlacés sur le tapis. Nos corps encore chauds de l'amour. Quand la porte s'ouvrit à la volée. Raoul surgit. Trempé jusqu'aux os. Son visage blême comme un linceul. Juliette, hurla-t-il par-dessus le vacarme. Ils sont là. Les hommes de Paris. Ils t'ont retrouvé. Le monde bascula. Juliette se leva d'un bond. Son corps nu enveloppé à la hâte dans une couverture. Ses yeux écarquillés de terreur. Comment, balbutia-t-elle, sa voix se brisant. Raoul. Pantelant. Tendit une lettre froissée. Tachée d'encre et de pluie. Ton ex-amante. Elle a parlé. Pour venger sa jalousie. Ils viennent te ramener. Pour ce scandale que tu as fui. Et toi, Alice? Ils te traîneront dans la boue avec elle, la fille de bonne famille ruinée par une lesbienne française. La trahison me frappa comme un coup de couteau, pas celle de Juliette. Non. Mais celle du monde extérieur. Ce mur de convention qui s'effondrait sur nous. Juliette se tourna vers moi. Des larmes coulant sur ses joues. Mélangeant sel et regret. Pardonne-moi, Alice. Je ne voulais pas t'impliquer. Mon passé. Il est un monstre à cette tête. Elle s'agenouilla. Ses mains tremblantes sur les miennes. Fuyons ensemble. Vers Grenade? Ou plus loin? Vers Tanger. Laisse-moi te protéger. Comme ton père m'a demandé de le faire. Mais la peur me paralysa. Les échos de mon éducation résonnaient, l'honneur familial? Les ragots des commères de la plaza de la Merced? Le regard désapprobateur de mon père si je brisais tout pour une femme. Et si c'était une erreur, murmurai-je. Ma voix un fil tendu prêt à rompre. Juliette recula comme si je l'avais giflée. Son visage se fermant en un masque de douleur pure. Une erreur? Notre amour?
Sa voix se cassa. Et dans ce silence chargé, je vis la faille, la mienne, la sienne, celle d'un amour trop neuf pour affronter la tempête. La nuit s'étira en un cauchemar éveillé. Raoul barricada la porte avec des caisses de toile, nous forçant à l'attente. Juliette et moi, assises dos à dos, ne nous touchions plus, l'air entre nous crépitait de mots non dits. Elle confessa tout, l'exposition à Paris, où ses toiles lesbiennes avaient été vandalisées par des extrémistes, la fuite en Espagne, financée par Raoul, ancien amant de son père, elle un lien que mon père connaissait. D'où cette surprise inattendue. Ton père voulait te sauver de toi-même, Alice. Il a vu en toi ce qu'il avait étouffé en lui, un amour pour les femmes, caché derrière ses voiles de marin. Ces révélations me submergèrent. Mon père, cet homme bourru qui m'avait élevé seul, avait-il aimé ainsi? Les souvenirs affluèrent, ses absences prolongées en mer, ses lettres parfumées de lavande qu'il cachait dans son bureau. Et moi, aveugle, j'avais marché dans ses pas sans le savoir. Alors, pourquoi me trahir maintenant? Demandai-je. La voix rauque. Juliette se tourna, ses yeux implorants. Te trahir? Jamais. Mais je ne peux pas te détruire avec moi. Si tu pars, va. Sauve-toi. Le dilemme me déchira. L'amour, ce feu andalou qui consume tout, me poussait vers elle, la raison. Cette froide brise du nord me retenait. À l'aube, quand la pluie cessa, Raoul revint avec des nouvelles, les poursuivants avaient été semés par une fausse piste vers Cadix. Un sursis. Mais le mal était fait, la graine de la discorde était plantée. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Notre passion se mua en une tendresse fragile, parsemée de silence. Juliette peignait avec fureur, ses toiles hurlant des couleurs vives rouges sang des coquelicots de la Campina, bleu profond des grottes de Nerja. Moi, je posais moins, hanté par le fantôme de la fuite. Un soir, lors d'une feria clandestine dans les collines de Monda, où les guirlandes de lampions dansaient comme des lucioles, elle me prit à part derrière un mur de pierre blanche. Alice, décide-toi. Soit nous luttons ensemble, soit adieu. Ces mots étaient un ultimatum masqué en supplication. La musique du flamenco pulsait dans l'air, les talons claquant comme des cœurs affolés. Je la regardais. Cette femme qui avait ouvert en moi un monde de sensations interdites, le goût de sa peau sous la douche froide du hangar, le frisson de ses chuchotements à l'oreille lors de nos escapades à la Alcazaba de Malaga, où nous nous cachions dans les jardins morts pour nous embrasser jusqu'à l'essoufflement. Je t'aime, Juliette, avouai-je enfin, les larmes brouillant ma vue. Mais j'ai peur. Peur de perdre tout, ma famille, mon nom, cette Espagne qui m'a vu naître. Elle hocha la tête, un sourire amer aux lèvres. L'amour vrai n'est pas une possession, ma douce. C'est un lâcher-prise. Et là, sous les étoiles qui scintillaient comme des diamants sur velours noir, elle m'embrassa une dernière fois, un baiser d'adieu, chargé de tous les « et si » du monde. Le lendemain, je rentrai à la casa familiale. Mon père m'attendait sur la terrasse, une cigarette aux lèvres, le regard tourné vers la mer. « Elle t'a touché, n'est-ce pas ?» demanda-t-il simplement, sans jugement. Je m'effondrai en sanglots, et il m'enlaça, son corps massif un rempart contre la tempête intérieure. L'amour, Alice, est comme la navigation,
Parfois, on doit laisser le vent emporter ce qu'on aime le plus pour survivre. Juliette disparut une semaine plus tard. Raoul me glissa une lettre, je retourne à Paris pour affronter mes démons. Tu m'as appris à peindre non seulement des corps, mais des âmes. Sois libre, Alice. Pour nous deux. Avec la lettre. Une toile, notre portrait. Enlacé dans le hangar. Nos visages irradiés d'une lumière intérieure qui défiait les ombres. Les mois passèrent en un brouillard de routine. Je repris mes études à Séville. Mais le droit me parut fade. Un carcan de mots sans âme. J'écrivis à mon père des lettres que je ne postais pas. Confessant mes doutes. Mes désirs inavoués. Et un soir d'hiver, quand la pluie andalouse tambourinait sur les tuiles de la cathédrale, je trouvai Raoul sur le seuil de la maison. Elle est revenue, dit-il. Essoufflé. À Paris. Elle expose à nouveau. Et elle t'attend. Le choix fut clair. Comme une aube après la nuit. Je vendis mes bijoux. Pris un train pour Madrid. Puis un avion pour Orly. Paris m'accueillit avec son froid mordant. Ses boulevards embués de mystère. L'exposition se tenait dans une galerie cachée du Marais, âmes andalouses. Titrait le cartel. Au centre, ma toile, notre toile trônait, entourée de murmures admiratifs. Juliette se tenait là. Plus belle que jamais. Ses cheveux blonds légèrement allongés. Un foulard de soie noué autour du cou. Nos regards se croisèrent. Et le temps s'arrêta. Tu es venu? Murmura-t-elle. La voix tremblante. Pour de bon? Pour de bon. Répondis-je. Prenant sa main dans la mienne. Le public s'effaça, il n'y avait plus que nous. Deux femmes qui avaient dansé avec le feu et en étaient ressorties forgées. Plus fortes. Raoul. Depuis Malaga. Nous envoya un télégramme, naviguez bien. Mes amours. La mer est vaste. Et ainsi. Dans la ville des Lumières qui avait jadis brûlé Juliette. Nous renaquirîmes. Notre amour, forgé dans le hangar andalou, devint une toile éternelle, kitsch, dramatique, profondément humain. Car en France, comme en Espagne, l'amour lesbien n'est pas une anomalie, c'est une révolution douce. Un murmure qui ébranle les empires du cœur. Pourtant, la paix fut éphémère, comme ces mirages qui dansent sur les routes ensoleillées de Castille. À Paris, nous louâmes un petit appartement au-dessus d'une boulangerie du quartier latin, où l'odeur du pain frais se mêlait aux effluves de café et de jasmin que Juliette cultivait sur le balcon exigu. Les matins étaient nôtres, elle. Penchée sur ses toiles dans l'atelier improvisé, un grenier aux poutres apparentes qu'elle avait transformé en sanctuaire coloré, moi, assistant à des cours d'histoire de l'art à la Sorbonne, buvant enfin à la source de ce qui me passionnait vraiment. Nos soirées étaient des symphonies de rires et de caresses, bercées par le violon lointain des musiciens de rue et le ronronnement du chat errant que nous avions adopté. Un félin gris aux yeux d'or nommé Raoul en hommage à notre bienfaiteur. Mais les ombres de Malaga ne s'effaçaient pas si facilement. Des lettres anonymes commencèrent à arriver, des missives rédigées d'une encre venimeuse, accusant Juliette de « corruption morale », signées par des mains invisibles liées à son passé parisien. Tu as fui. Mais nous te trouvons toujours. Menaçait l'une d'elles, accompagnée d'une photo floue de nous deux, enlacés sur la plage de Pedregalejo. La peur revint, sournoise, grignotant les bords de notre bonheur comme la rouille ronge le fer forgé des balcons haussmanniens. Je confrontai Juliette un soir de novembre, alors que la Seine charriait des feuilles mortes sous les ponts illuminés. Nous marchions le long des quais,
emmitouflés dans des écharpes de laine. Nos souffles formant des nuages dans l'air froid. Qui est derrière cela, demandai-je. Ma voix tendue comme une corde de guitare flamenco. Elle s'arrêta. Son profil se découpant contre les lumières du Louvre. Ce palais de marbre froid qui abritait tant de secrets. C'est elle. Alice. Camille. Mon ex. Elle n'a jamais pardonné que je parte avec mes toiles et mon cœur. Elle a des amis influents. Des critiques d'art qui murmurent à l'oreille des galeries. La jalousie me piqua. Irrationnelle. Comme un scorpion caché dans les plis d'une robe d'été. Camille, cette sculptrice aux mains puissantes. Dont Juliette parlait parfois dans son sommeil. Un nom susurré comme une prière païenne. Et moi? Suis-je juste un remède temporaire à tes blessures, lâchai-je? Les mots échappant malgré moi. Juliette se tourna. Ses yeux bleus emplis d'une douleur ancienne. Oh! Ma chérie. Non. Tu es la lumière qui a percé les ténèbres. Camille était une tempête, toi. Tu es l'horizon calme après. Pourtant, le doute s'insinua. Venimeux. Je commençai à fouiller, des nuits solitaires où Juliette rentrait tard d'une réunion avec un mécène. Je lisais ses carnets. Ses pages jaunies remplies d'esquisses et de confessions. Et là, je trouvai des lettres à Camille, datant de notre séparation andalouse. Je t'aime encore. Malgré tout, écrivait-elle. Alice est un rêve. Mais toi, tu es ma réalité brisée. Le monde s'effondra en un instant, plus violemment que la trahison de la tempête au hangar. La confrontation fut un drame digne d'une pièce de Racine. Je balançai les lettres sur la table du dîner. Nos assiettes de coque au vin intact fumant comme des vestiges d'un festin avorté. Comment as-tu pu, hurlai-je? Ma voix résonnant dans l'appartement exigu. Juliette pâlit. Ses lèvres tremblant. C'était avant. Alice. Avant que tu ne viennes. Des mots désespérés. Écrits pour exorciser le passé. Je les ai brûlés. Mais. Elle s'interrompit. Les larmes coulant. Tu doutes de moi? Après tout ce que nous avons traversé? Le silence qui suivit fut assourdissant. Plus lourd que le trafic de la rue Saint-Jacques-en-Bas. Je partis cette nuit-là. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Mes pas me menant vers le pont des Arts. Où les cadenas d'amoureux rouillés pendaient comme des chaînes brisées. Là. Sous la pluie qui lavait les péchés de la ville. Je pleurais pour nous, pour cet amour qui avait fleuri si vite. Si violemment. Et qui maintenant se fanait sous le poids des secrets. Les jours devinrent des semaines de distance calculée. Juliette m'envoyait des fleurs des roses thé parfumées de grâce. Avec des notes manuscrites, pardonne-moi. Laisse-moi te reconquérir. Je résistais. Assistant à mes cours avec une ferveur nouvelle. Me plongeant dans les œuvres de Delacroix et de Berthe Morisot. Ces femmes qui avaient osé peindre l'intime au masculin. Mon père appelait de Malaga. Sa voix craquelée par la ligne, l'amour. Ma fille. Est une voile que le vent retourne. Ne la déchire pas trop tôt. Un matin de décembre. Alors que la neige saupoudrait les toits de zinc comme du sucre glace. Je cédai. Je me rendis à la galerie pour l'inauguration de sa nouvelle exposition, Réminiscences du Sud. La salle bourdonnait de critiques en costumes sombres. De collectionneurs aux cigares parfumés. Au centre, une toile monumentale, moi. Alice. Sous la lune andalouse. Mon corps nu baigné d'une lumière qui n'était pas seulement physique, mais spirituelle. Le titre, Ma muse éternelle. Juliette se tenait à côté. Radieuse dans une robe noire ajustée.
ses cheveux blonds cascadant comme un halo. Nos yeux se rencontrèrent, et le temps suspendit son vol. C'est toi, murmura-t-elle en m'attirant dans un coin sombre. Toute l'exposition est pour toi. Pour nous. Camille, un chapitre clos. Ouvre le mien. Alice. Le baiser qui suivit fut une rédemption, passionné. Urgent. Chargé de tous les non-dits. Les invités s'effacèrent, il n'y avait que le battement de nos cœurs. Synchronisés comme les vagues de l'estuaire. Mais la nuit n'était pas finie. Alors que nous rentrions, main dans la main, une silhouette émergea de l'ombre d'une ruelle, Camille. Grande, éthérée, ses cheveux roux flottant comme une flamme dans le vent froid. Juliette, appelait-elle d'une voix suave. Tu crois vraiment qu'elle te mérite? Cette petite Andalouse qui tremble au premier orage? Le choc fut électrique. Camille, en chair et en os, n'était plus un fantôme, elle était une rivale. Sculpturale. Avec des yeux verts qui perçaient l'âme. Juliette se raidit. Sa main serrant la mienne comme un étau. Va-t'en. Camille. C'est fini depuis longtemps. Mais l'autre s'avança. Un sourire carnassier aux lèvres. Fini. J'ai vu tes lettres. Et maintenant? Je vais tout révéler, ton petit nid lesbien. Tes toiles scandaleuses. Paris adorera le gossip. La menace plana. Un nuage noir sur notre lune de miel retrouvée. Nous rentrâmes en silence. Le poids de l'inévitable nous écrasant. Cette nuit-là, lovée dans les draps froissés, Juliette confessa tout. Camille n'était pas seulement une ex, elle était une manipulatrice. Une artiste déchue qui vivait de chantage subtil. Utilisant le passé pour contrôler l'avenir. Elle m'a suivi depuis l'Espagne, avoua-t-elle, ses larmes mouillant mon épaule. Pour me ramener dans ses filets. Mais avec toi, Alice, je suis libre. Aide-moi à l'affronter. Le lendemain, nous tendîmes un piège. Avec l'aide de Raoul, qui avait pris le train de nuit depuis Malaga, nous invitâmes Camille à l'appartement sous prétexte d'une réconciliation. Elle vint. Arrogante. Un bouquet de lys empoisonné à la main fleur de deuil. Ironie cruelle. Tu reviens à la raison? Ma Juliette? Ricana-t-elle, ignorant ma présence dans l'ombre. Juliette, feignant la faiblesse, versa du vin, peut-être. Mais d'abord, écoute ceci. Raoul surgit alors. Un magnétophone à la main, un appareil antique qu'il avait déniché dans les brocantes sévillanes. Les bandes tournaient, capturant les aveux de Camille, ses chantages passés, ses mensonges aux critiques. Son visage se décomposa, passant de la triomphe à la panique. Tu bluffes, balbutia-t-elle. Mais Juliette, la voix ferme comme l'acier forgé dans le feu andalou, secoua la tête. Non. C'est fini. Pars. Et emporte tes ombres avec toi. Ou le monde entier entendra. Camille s'effondra. Non en furie. Mais en larmes un effondrement humain. Presque pathétique. J'étais jalouse. Juliette. Tu m'as quitté pour tes rêves. Et maintenant pour elle. Elle se tourna vers moi. Ses yeux implorant une pitié que je n'accordais pas tout à fait. Protège-la. Petite. Elle est plus fragile qu'elle n'y paraît. Puis elle partit. Silhouette brisée dans la neige parisienne. Un fantôme enfin exorcisé. Cette victoire nous lia plus fort.
Nous transformâmes l'appartement en véritable foyer, des rideaux de lin blanc aux fenêtres. Des vases remplis de lavande séchée de Provence. Des toiles inachevées partout. Juliette exposa à nouveau. Cette fois avec mon soutien j'écrivis même le catalogue. Des essais passionnés sur l'érotisme féminin dans l'art moderne. Mon père vint nous rendre visite au printemps, débarquant avec une valise de jambon ibérique et d'anecdotes maritimes. Vous êtes belles ensemble, dit-il simplement, embrassant Juliette comme une fille. Comme deux voiles gonflés par le même vent. Pourtant, la vie n'était pas un conte sans épines. Les ragots persistèrent, un article dans Libération sur « L'exil lesbien de l'Andalousie à Paris ». Des invitations annulées pour des « raisons morales ». Mais nous affrontions, main dans la main, transformant chaque affront en carburant pour notre art. Juliette peignit une série, Amour interdite, d'étoiles où des femmes anonymes inspirées de nous défier les conventions sous des cieux changeants. D'azur méditerranéen à gris parisien. Un été. Nous retournâmes à Malaga. Le hangar avait été rasé pour un projet immobilier. Mais nous visitâmes les ruines, traçant du doigt les contours fantômes des murs. C'est ici que tout a commencé, murmura Juliette, sa tête sur mon épaule, tandis que le soleil couchant peignait l'estuaire en or. Raoul nous rejoignit pour un pique-nique, paella, vino tinto, et des histoires de jeunesse partagées autour d'un feu de camp. Mon père, vieilli mais alerte, leva son verre, à l'inattendu. À l'ami qui ouvre les portes. De retour à Paris, notre amour mûrit en une tendresse profonde, humaniste. Nous adoptions des causes, des ateliers pour jeunes artistes lesbiennes, des lectures publiques de poésie saphique dans les cafés du quartier latin. Juliette devint une figure respectée. Ses toiles vendues aux enchères de Drouot, moi. Je publiai un recueil d'essais sur l'identité queer en Méditerranée. Dédié, à J. Ma lumière andalouse. Mais le destin, ce farceur cruel, réservait une dernière épreuve. En automne 2026, Juliette fut diagnostiquée d'une tumeur au sein d'un ennemi silencieux, tapis dans l'ombre comme Camille l'avait été. Les médecins parlaient de chimiothérapie, de rémission possible. Mais les nuits étaient hantées par la peur. Si je pars, Alice, promets-moi de peindre pour nous deux, murmurait-elle, sa main amaigrie dans la mienne, lors des veilles à l'hôpital Necker. Je tins la promesse. Pendant ces traitements, je repris le pinceau, créant des toiles primitives mais sincères, nos souvenirs. Du hangar au pont des Arts. Des couleurs vives défiant la maladie. Mon père vola depuis Malaga avec des oranges et des prières païennes, Raoul organisa une levée de fonds, transformant notre appartement en galerie éphémère. Et Camille, rédemption inattendue, envoya une sculpture, deux femmes enlacées en bronze, avec une note, pour la force que vous m'avez rendue. Guérie. Juliette guérit. Lentement. Miraculeusement. La rémission vint au printemps suivant, comme une floraison tardive sur les branches nues du Luxembourg. Nous célébrâmes sur la Seine, un bateau-mouche privé, avec du champagne et des rires qui effaçaient les larmes. Nous avons survécu aux tempêtes, dit-elle, ses yeux brillants. Maintenant, vivons. Aujourd'hui, à 30 ans passés, nous voyageons, des oliveraies de Jaén au vignoble de Bordeaux, peignant l'amour sous tous les cieux. Notre histoire n'est pas parfaite, elle porte les cicatrices des trahisons, des doutes, des maladies. Mais elle est humaine, profondément, comme un roman de Proust étiré sur la toile du temps. Et dans chaque coup de pinceau, chaque baiser volé,
Nous honorons l'inattendu, cet ami de père qui nous a menés au hangar. Et l'amour qui en est sorti. Inattendu. Éternel. Les années suivantes furent un canevas tissé de fils d'or et d'argent, où chaque jour ajoutait une nuance à notre palette commune. Paris. Cette maîtresse capricieuse nous avait adoptés pleinement, nous étions devenus les Andalouses du Marais. Un duo inséparable que les magazines comme Elle ou Le Monde des Arts dépeignaient avec une fascination mi-admirative, mi-envieuse. Juliette, avec son talent flamboyant, ouvrait des ateliers pour des femmes artistes marginalisées, des immigrés maghrébines peignant leurs voiles arrachés, des jeunes queers de banlieue sculptant leurs identités fracturées. Moi, je complétais le tableau, mes conférences à la Sorbonne sur le féminisme intersectionnel en art hispanique attiraient des foules. Et mon premier roman, Ombre du hangar, un récit semi-autobiographique de notre rencontre, fut salué comme un hymne lesbien à la Méditerranée par la critique. Mais sous cette surface lisse, les courants souterrains persistaient. Mon père, ce pilier de Malaga, commença à faiblir, des crises cardiaques sporadiques, des séjours à l'hôpital Virgen de la Victoria où les infirmières andalouses le choyaient comme un roi déchu. Viens me voir, Alice, grogna-t-il au téléphone, sa voix rauque masquant la vulnérabilité. Et amène ta Juliette. J'ai des histoires à leur raconter. À cette paire de rebelles. Nous partions alors, sac à dos bourré de toiles vierges et de fromage parisien, pour des semaines dans la casa familiale, où l'air salin et les nuits étoilées nous ramenaient à nos racines. Un été. Lors d'une telle visite, le passé ressurgit sous la forme la plus inattendue, un appel de Raoul. La voix tremblante d'un homme brisé. Camille est morte, annonça-t-il sans préambule, alors que nous sirotions du finot sur la terrasse surplombant l'estuaire. Suicide. Elle a laissé une lettre. Pour Juliette. Le silence qui suivit fut un abîme. Plus profond que la gorge de Rhonda. Juliette pâlit. Ses doigts serrant le verre jusqu'à le briser. Un éclat de cristal taillant sa paume. Non. Murmura-t-elle. Pas comme ça. La lettre arriva par coursier le lendemain, des pages froissées, tachées de vin et de larmes, rédigée d'une main vacillante. Camille confessait tout, sa jalousie toxique, ses manipulations nées d'un amour non réciproque devenu obsession. Tu m'as quitté pour peindre des âmes plus pures, Juliette, écrivait-elle. Et maintenant, je pars pour ne plus hanter la tienne. Dis à Alice que je l'enviais sa force simple. Son amour s'enchaîne. À la fin, un codicille, une donation à notre atelier. Ses outils de sculpture. Pour perpétuer ce que j'ai détruit. Juliette s'effondra ce soir-là. Un chagrin primal la secouant comme une tempête atlantique. Nous montâmes au phare abandonné de Punta de la Candela. Ce promontoire battu par les vents où mon père m'emmenait enfant pour parler aux étoiles. Là, sous un ciel zébré d'éclairs, elle hurla sa douleur, pour Camille, pour les amours perdus, pour la culpabilité qui ronge comme l'acide. Je la tins. Mon corps un bouclier contre la nuit. Murmurant des mots en espagnol et en français mélangés, te quiero. Je t'aime. Nous sommes plus fortes que les fantômes. Cette épreuve nous transforma. De retour à Paris, Juliette canalisa son deuil en une exposition cathartique, Fantômes aimés. D'étoiles ou des silhouettes spectrales Camille. Moi. Des amantes anonymes dansaient dans des limbes de couleurs tourmentées. L'ouverture fut un triomphe émouvant, larmes dans les yeux des visiteurs. Embrassade avec d'anciens rivaux. Moi. Je rédigeai une préface pour le catalogue. Un essai sur le pardon en art,
l'amour lesbien n'est pas une ligne droite, c'est un labyrinthe où les trahisons deviennent des portes vers la lumière. Mon père nous rejoignit pour l'événement, voyageant en train de nuit malgré les conseils des médecins. Il arriva. Voûté mais fier. Un chapeau de paille andalou vissé sur la tête. Ma fille, dit-il à Juliette en l'embrassant. Tu as donné à Alice ce que je n'ai pas pu, la permission d'aimer sans peur. Plus tard, en privé, il me confia son propre secret, une jeunesse à Lisbonne, un marin portugais aux yeux de braise, un amour étouffé par la mer et les conventions. J'ai vu en Raoul un écho de cela, avoua-t-il, les larmes aux yeux. C'est pourquoi je t'ai envoyé au hangar. Pour que tu vives ce que j'ai fui. Ces révélations tissèrent un nouveau lien entre nous trois, un trio familial recomposé, où les silences passés devenaient des ponts. Raoul, veuf désormais d'une vie de compromis, s'installa à mi-temps à Paris, transformant notre grenier en atelier partagé. Ensemble, nous créâmes des fresques murales pour un centre LGBTQ+ à Bastille, des performances où des acteurs incarnaient nos histoires d'amour brisées et recousues. Mais la vie, cette dramaturge impitoyable, réservait encore un acte final poignant. En 2028, alors que Juliette et moi préparions notre première exposition commune à la Biennale de Venise, un dialogue entre art andalou et français sur l'identité queer, mon père s'éteignit paisiblement dans son sommeil, entouré des odeurs de jasmin et de mer. Sa lettre d'adieu, glissée dans une enveloppe cachetée, était un legs d'amour à mes filles du cœur. Continuez à peindre le monde en rose et en bleu. La mer nous unit tous. Le deuil fut un océan, nous submergeant de vagues imprévisibles. Juliette et moi pleurâmes sur les canaux vénitiens, nos barques glissant sous les ponts comme des cercueils flottants. Pourtant, de cette perte naquit une renaissance, notre exposition, héritage liquide, devint un manifeste. Des toiles immenses dépeignant des familles recomposées, des amours transfrontaliers, avec au centre une pièce maîtresse, une reconstitution du hangar, en installation interactive où les visiteurs pouvaient peindre leurs propres histoires d'amour inattendues. Venise nous couronna, prix pour l'innovation. Critiques élogieuses dans la Repubblica et le Figaro. Mais le vrai triomphe fut intime, lors d'une nuit de fête sur la Piazza San Marco. Sous une pluie d'étincelles d'artifice, Juliette me demanda en mariage non avec un anneau d'or, mais avec un pinceau gravé, « Peins-moi pour toujours ». Je dis oui. Et notre baiser? Sous les applaudissements des pigeons et des étoiles? C'est là un pacte humaniste, aimé au-delà des genres, des nations, des pertes. De retour à Paris, nous adoptâmes une petite fille d'origine syrienne, une orpheline aux yeux noirs comme l'olivier, nommée Luna pour la lune qui avait veillé sur notre premier baiser. L'éducation fut un acte d'art, des leçons de peinture le matin, des contes de Malaga et de Montmartre le soir, des promenades où nous lui apprenions que l'amour est pluriel, fluide comme la Seine ou le Guadalhorce. Aujourd'hui, en 2035, notre histoire est un livre ouvert. Non pas clos par une fin heureuse ou tragique, mais par une humanité rayonnante. Juliette, grisonnante aux tempes mais toujours flamboyante, expose dans le monde entier, moi, auteur reconnu, je milite pour des droits queer en Europe du Sud. Luna grandit. Une artiste en herbe qui esquisse des familles arc-en-ciel. Raoul, vieillard sage, raconte nos légendes aux neveux imaginaires. Et parfois, dans le silence de l'aube, je regarde Juliette dormir, sa poitrine se soulevant comme une voile au vent. Je me souviens du hangar, de l'ami de mon père qui a agi d'une façon inattendue, non pour trahir, mais pour libérer.
Notre amour, kitsch et dramatique, romantique et profondément humain, est une toile inachevée prête pour les prochains coups de pinceau, les prochaines tempêtes, les prochaines lumières. Les saisons tournèrent comme les pages d'un carnet d'esquisses, chacune ajoutant sa touche à notre fresque collective. Luna, à 10 ans, devint le soleil de notre foyer, une fillette espiègle aux boucles noires et aux questions incisives, qui transformait nos dîners en débats philosophiques sur l'amour et l'art. Maman Alice, pourquoi les princesses des livres n'aiment-elles que les princes? Demandait-elle, ses yeux grands comme des olives noires. Tandis que Juliette, riant, répondait, parce que les livres sont écrits par des gens qui ont peur des couleurs vraies. Ma chérie. Mais nous, on en invente de nouvelles. Paris, toujours changeante, nous enveloppait de son manteau bigarré, les manifestations pour les droits trans sur les Champs-Élysées. Où nous marchions avec Luna sur nos épaules, les vernissages intimes dans des lofts de Belleville. Où des poètes queer déclamaient des vers inspirés de nos toiles. Raoul, devenu une figure paternelle pour Luna, lui apprenait l'espagnol avec des comptines gitanes. Ces histoires de Malaga ponctuées de rires qui chassaient les ombres du passé. Pourtant, l'âge apporta ses murmures doux amers. Juliette, à 45 ans, sentit les premiers rhumatismes dans ses doigts, ses mains qui avaient caressé des toiles et des corps avec une grâce infinie. Et si je ne pouvais plus peindre, confia-t-elle un soir d'automne, alors que les feuilles du jardin des plantes tourbillonnaient comme des confettis mélancoliques. Je la serrai contre moi. Nos corps familiers se moulant l'un à l'autre comme des vagues usées par le temps. Alors nous écrirons. Ma muse. Ou nous danserons le flamenco dans la cuisine jusqu'à ce que Luna proteste. L'amour n'est pas dans les mains, il est dans l'âme. Ma propre plume s'affûta avec les ans. Mon second roman, Écho de l'estuaire, explorait les héritages paternels, un marin veuf découvrant tardivement son identité queer à travers les lettres d'un ami perdu. Dédié à mon père, il remporta le prix Goncourt. Un honneur qui nous ramena à Malaga pour une lecture publique sur la plaza de la Constitution. La foule. Un mélange de pêcheurs burinés et de touristes éblouis. Applaudis, mais le moment le plus poignant fut privé, une veillée au hangar fantôme, où nous répandîmes des pétales de jasmin en son honneur, murmurant des merci à l'inattendu. Luna grandit en une adolescente fougueuse. 18 ans en 2043. Étudiant les beaux-arts à la Beaux-Arts de Paris. Elle hérita de notre feu, des toiles hybrides mêlant graffiti urbain et motifs morts. Des performances où elle incarnait des amantes transfrontalières. Vous m'avez appris à aimer sans frontières? Dit-elle lors de son premier vernissage. Nous embrassant toutes deux. Ses yeux humides. Juliette et moi échangeâmes un regard, ce regard complice forgé dans le hangar. Qui disait, nous avons réussi. Mais la vie, fidèle à son essence dramatique, nous réserva une ultime torsion. En 2045, un incendie ravagea notre atelier, un court-circuit banal, mais qui dévora des décennies de toiles, de carnets, de souvenirs. Nous regardâmes les flammes lécher le grenier depuis la rue, nos mains enlacées, le cœur serré. Luna pleura, Raoul maudit les dieux, mais Juliette, sereine, murmura, c'est comme le phénix. Non. De la cendre renaît l'art. La reconstruction fut un acte d'amour collectif. Des amis du monde entier de Séville à New York donnèrent, des fonds, des matériaux, des idées. Nous rebâtîmes plus grand. Un espace communautaire ouvert aux artistes émergents. L'inauguration, un an plus tard, fut une fête andalouse à la parisienne, flamenco live, paella géante, et une toile murale collective où chacun peignit un fragment de son histoire queer.
À 50 ans, Juliette et moi étions des piliers, cheveux grisonnants entrelacés. Rides qui racontaient nos rires et nos larmes. Nous voyageâmes moins. Préférant les veillées intimes, des dîners où Luna ramenait ses amours du moment garçon. Fille. Fluide. Et où Raoul contait ses aventures maritimes embellies. Un soir d'été. Sur notre balcon surplombant la Seine. Juliette me tendit un petit paquet, un anneau d'argent ciselé. Gravé d'un hangar stylisé. 20 ans. Ma chérie. Dit-elle. Mariage civil ou non. Tu es mon éternité. Les larmes coulèrent. Joyeuses. Comme la pluie andalouse sur les toits de tuiles. Et toi la mienne? Répondis-je. Scellant notre vœu d'un baiser lent. Profond. Tandis que les lumières de Notre-Dame scintillaient au loin. Aujourd'hui. En 2050. Notre histoire s'inscrit dans le grand livre humain, une saga lesbienne imprégnée de drames français et de passion espagnole. Où la trahison s'est muée en force. L'inattendu en destin. Raoul est parti rejoindre mon père. Emportant ses secrets avec un clin d'œil, Luna expose à Bilbao. Portant notre flambeau. Juliette et moi. Assises dans notre atelier reconstruit. Peignons encore, d'étoiles ou de femmes. Âgées mais vibrantes. Danse sous un hangar imaginaire. Entourée d'un cercle d'âmes aimées. L'ami de mon père m'a emmené au hangar. Et il a agi d'une façon inattendue, il a ouvert la porte à un amour qui transcende tout. Humaniste. Romantique. Kitsch dans sa persévérance. Notre tel est un rappel, dans le chaos du cœur. La beauté naît des fissures. Et nous? Alice et Juliette. Continuons à peindre. À aimer. À vivre pour toujours.